penderfynu pa esgidiau i wisgo i faes yr Eisteddfod, ni sy'n chwilio am y sgidiau da a'r sgidiau dwl. Sgidiau da neu'n sgidiau dwl? Fi 'di neud y dewis cywir i'r merched, fi 'di rhoi wellies nhw, anghofio rhai fi. So oedden ni'n maes carafan yn neithiwr a nathon ni glywed y glaw ac o'n i'n meddwl... A pam nes di wisgo wellies bore 'ma? Wel oedd 'yn het i 'di fflydio neithiwr so o'n i'n meddwl 'sa fo bach gwaeth yn fama. Y'ch chi'n credu bod chi'n gwisgo sgidiau da neu sgidiau dwl? Sgidiau da. Sgidiau da. Yn felly, pam benderfynoch chi wisgo'r sgidiau 'ma bore 'ma? O'n i'n meddwl bod ti'n mynd i fod yn braf ac yn sych yma. Hanner ffordd trwy'r ca glyb, nes i newid o'r trainers i'r Wellingtons fel bob person call erall. So pa bar o sgidiau yw'r sgidiau da? Wel nid sgidiau da, sgidiau ymarferol. Chimod pam chi'n gwisgo trainers i'r Steddfod bois? Maen nhw'n mynd i'r peiriant olchi digon rwydd. Di'r pwynt gwisgo sanna a sgidiau de i gael nhw'n socian drwadd lle fyddi di jyst gwisgo hein, t'o' rhoi nhw dan tap ar ddiwedd y dydd, t'od? Allan yn yr haul. Job done, ti'n gwybod? Wel, ar ôl gweld yr holl bwd sydd ar faes yr Eisteddfod, fi'n falch bod fi'n gwisgo sgidiau da. Wellingtons.